Khwai khas Kailanpurni bukok sanjana deborma salkabangma cancer bemar bai langmao thei tongmani no lukurok nugui yak phologui chubalaikha pia laithangnai salo Bangalore hasteni sakham nogo talangjakha pia arobo sakham nogni sepsap manlia bai Mumbai Tata Cancer sakham nogo talangjakha pia tabo koktomani bisingtui sawi mankha Mumbai Tata Cancer sakham nogo bo bukok sanjonani mungsa kaham ngmani gărui koktoma pia tabuk paithago sawi mankha bukok sanjona no finally nogono phirogui tubunani hinei koktoma khnainaidi kok awai tv chini mangpliwo phum kaham jotonono tini haino hai sanjonano tui kok thaisa thani sanan bagai ma phaipiuga bidibu khlainai sung kaisa step manna phiuga sanjonano tui tamo himale sanjonano sung thanai 24 tarigo hims hospital bot khlairimani yagulo doctor rokto bono treatment khainani bagai yasakha haipano sanjana sori belai khebari jongmani bagai bini properly borok je hospital ni borok je treatment khainani ba bongni je guideline abno follow khaimai ang tongka ngai horokai to bini sak rok belai khaina kosto manjago bo dili mane hopung sirigoi kabo bohok sajago bohok bo ek side phone fulibo ngai 24 tarigo boti khaimani yagolo ang to 26 tarik ang 26 tarigo agotola bag khaimani yagolo kahamkai borongni update dok bo asungnai malia karna ajago tongkha hangkai bisingo phone ni tower go mai yang thango plus mane jogajog mane bichin nong thango ta ajagawo mane khobor rok asok daily khobor nai mai yang tongo ngai mi akhai kaham ke kok salai mangkha wifi connection rok borok nakhna aroni phone no connect khlai kia ko rosai mangkha mi horo ngai kok khna nai mani boni ama baboni ko je khna mani te ngai mane belai khe borok kosto tonga ajaga o tongai nai ta bithirok to je rinane ri tongo je sari tongo haipano o je rogi bokhe belai khano sirik jak mane phan ga sirike kabui tongo banchilia ba tongmalia obahaikai obohongni jalano tuita angai bithiri bose hamli arobo angai borok tamo sagano japanang grasitun tawo kisa nogol ma phailasinai mana himaya tamaya jodi musasok pano ong thanga hangkai abotai bo bejo ada ong no ongya abono tini beduni bisingde kisa clear khlai sino ang hangkai mabu hasangbo sai dong pheuga arabo daily se 20,000 room barasho nagrao ngatai bithi tongo tamo test khane hano nga abkhati rang extra mare grao ngai hisab khane mane bongni prai samoya 30,000 bo thango samoya 25,000 bo thango aba haitai ko mane kono ko room bara to ekdom mane 20,000 to tongo daily no ngai mia emergency horono ang bongni bagai ticket khlai regra kha amato to agotolan phaigra situn hani karon kon khaina kri kha askai sajagota miya horo je video call khai je jong jogajog khaiga kok sanani bagai honni sanjane simi sorongau jino mane ogo hopung mayu tai ko prai 2 3 4 rogo so thu nga je tongmani obo haimang ajaga ota ngai 1-2 din to sung ko koik din to sung khobor nai malia ka hamkai o network ni bagai ngai mia khai ka hamkai saima laika ngai
lukurok to mono khairok jagoi subakha sine tipra sarok mane joto pal milogo subalaikha je parisok borok subalaikha suba man bisingtui sungbo saitokha lukorok suba man bisingtui no tini ko bombe wono borok bo treatment ni bagin thangjak already ro Bangalore bo thalaikha bombe bo thalaikha aban sikang bo bombe thalaikha borok namo belekhai paipleya hambai maya pharo bono to hamne nam bagano saitokha sini lukorok ro angkai aboto to tini borok hongni flight o bongna ticket khlaire rikha aboto to phaigra siton honai tai kono buddhi samnani moton kono korija khasungbo ba bini ama babu to korikhan korikha kam khaina khaya bini beman no tei daily no ho pong sabong mat hulaya borok angkai aboto to borok tini phaigra sinai Agartala o 10 tani flight o khanai borok angkai sarego 3 rok sokpaino airport o tinini absungno update aboto to borok phai tongo Agartala o erpor borok oino tam decide khaino nogo phaiba abo borong saiman sinai tatabo hambai asum